Үтүө киһинэн күндү көрөөччүлэр, эһиги Сулустар 2025 ырыа күрэҕин күннүгэр холбоннугут. Күүтүүлээх финал буолара чугаһаата, бэрт соторунан кыайыылаах аата ааттаныа. Финалистар уонна кинилэр уһуйааччылара бу долгутуулаах түгэҥҥэ бары күүстэрин ууран туран бэлэмнэнэллэр. Былырыҥҥаттан киирбит үтүө үгэс быйыл эмиэ инники күөҥҥэ. Кыттааччыларбыт финалга ырыалары тыыннаах доҕуһуолунан толоруохтара. Онон мой выбор в финал проходит. Аким Федоров. Финалга уопсайа биэс кыттааччы ааста. Ол курдук Николай Роббек хамаандатыттан Аким Федоров, Сияна хамаандатыттан Алексей Слепцов, Ника хамаандатыттан Лена Жиганюк, Леонид Анциферов хамаандатыттан Максим Кузьмин, Оксана Чупикова хамаандатыттан Данил Абуткин. Полуфинал ыарахан этэ. Эп түргэн баайтык ырыа үөрэтиэх суохха наада этэ санаа. Оннуттан күрэхтэһээччилэрим даҕаны бары күүстээх баҕайылар этэ. Бастатан туран, бу эрдэтээҥҥи сылларга мин биир үлэлээтэҕим дии. Бэйэм куоласпын оҥорон, сценаҕа туттуу-хаптыы, ол наградата диэххэ нууччалыы. Олус соһуйдум, мин финалга киирем диэн санаабатаҕым. Командник Карманов киирэ диэн санаабатым. Миина ааттаабытыгар наһаа соһуйбутум. Когда, вспоминая полуфинальный концерт, когда Оксана делала свой выбор, ну, я на тот момент волновался, по-моему, больше, чем перед выступлением. То есть сердце где-то и пульс где-то вот здесь ощущал. Было очень волнительно. В этот раз, я думаю, будет не менее, когда уже члены жюри будут решать, кто же все-таки станет победителем. Господа финалисты, я вас поздравляю с тем, что вы вышли в финал нашего конкурса. Осталось всего лишь несколько дней до самого важного дня нашего конкурса. И сегодня мы будем делать среди вас жеребьевку. Алексей Слепцов, Мегино-Кангаласский улус, номер 2. Дальше Лена Жиганюк, Усть-Алданский улус. Третий. Максим Кузьмин, Алекминский улус. Первый. И, пожалуйста, Данила Будкин, Алданский район. Какой? Пятый. По традиции Данил у нас завершает конкурсный концерт. Поздравляем. А у нас Аким пока сидит на экзамене, ему достается номер 4. Ага, 4-й номер. Ну, поздравляем, очередность выяснили. Именно в такой очередности вы выйдете на сцену перед нашим уважаемым жюри. Дьарык быыһыгар ыҥырыылаах ыалдьыттар ыытар маастар-кылаастарын көтүппэттэр, эппиккэ дылы бары күүһү сайдыыга, айар куттаах ыччаттар эрдэ билбэтэх тиэхиньикэлэрин билэллэр, бэйэлэригэр саҥаны арыйаллар. Первое. Неправильно подобран репертуар, нет даже своего перепевки. Перепевки и то такие слабые. Второе. Внешний вид. Да? Третье. И так далее. Вот душа, в которой все должно работать в гармонии. Эстрада тыйаатырын дириэктэрэ Татьяна Чаранская киһи айылҕаттан бэриллибит кыаҕын толору туһаныахтаах диэн бэлиэтиир. Өскөтүн киһи талаанын, ис кыаҕын, өйүн сааһылаатаҕына, сөпкө туһаннаҕына тугу баҕарар кыайар кыахтаах. Есть понятие еще такое, да, когда артист, он должен работать как? У него публика, у него зал, да? Возьмем театр, давайте представим театр оперы и балета, он огромный, да? 640 посадочных мест, да? И вы должны туда послать. Что мы должны туда послать? Звук. Звук, энергетику. Энергетику, да. Не только звук. Самое главное – это энергия. Да? Мы посылаем энергию для чего? Для того, чтобы зритель пережил то, что мы переживаем, донести то, что мы хотим зрителю. Так, вы еще песню. Мы доносим и что мы хотим? Обратно хотим. Обратно должна быть обязательно, да? ответ. Обратный ответ мы получаем как? Хлопки, Аплодисменты. Аныгы ырыаһыт билиҥҥи кэм сүүрээннэрин тутуһан сайдыы суолунан тэҥҥэ хардыылыахтаах. Бачча аан ситим сир үрдүн баһылаан турар кэмигэр социальнай ситимнэри сөпкө туһаныы сүрдээх тоҕоостоох. Манна истээччилэргин да булуоххун сөп, сүгүрүйээччилэргин да биир кииҥҥэ түмүөххүн сөп. Хочу представить вам одного из лучших маркетологов нашего города, который работает в очень многих сферах с очень многими предприятиями. Это Вениамин Горохов. Сегодня вы почерпнете для себя очень много меда. Тус брендин оҥостуу социальнай ситимнэргэ сурутааччылары хомуйуу тиэмэлэринэн ыытыллыбыт маастар-кылаас кыттааччылар кэрэхсэбиллэрин ылла. Дьокуускай куоракка тарбахха баттанар биир бастыҥ маркетолог Вениамин Горохов айар куттаах ыччаттары кытта билсэн баран тута кинилэр ыйытыыларыгар хоруйдаата. Сүрүннээн ырыаҕа дьоҕуру сайыннаран туһаҕа таһаарарга, чуолаан үптэнэргэ суоллары булууга, сурутааччылары хомуйарга туох наадалааҕар ыйытыылары биэрдилэр. Ыҥырыылаах ыалдьыт тус уопутуттан уонна үлэлэһэ сылдьыбыт хампаанньаларын итиэннэ тус сирэйдэрин уопуттарыттан үллэһиннэ, бука барыларын күүстээх санаалаах, үлэттэн чаҕыйбат уонна сайдыы суолунан эрэллээхтик баран иһэллэригэр ыҥырда. А в практике, да, тоже, как и в любом бизнесе, может быть такое, что идеи есть, репертуар есть у артиста, но наверное, в мире тоже есть много примеров, когда какой-то певец становится популярным через там очень много-много лет, там условно через 10 лет стреляет какая-то песня, да. И сейчас у артистов на самом деле очень много возможностей в плане продвижения себя через различные социальные сети. Да. Репертуар может быть, главное правильно преподносить его, использовать соцсети, использовать разные возможности. Личный бренд — это образ человека, да, ну, если вот касаемо артистов смотреть, как и в бизнесе, это нарабатывается годами, то есть это ты получаешь узнаваемость не сразу, а для того, чтобы тебя узнали, ты должен постоянно работать и делать какие-то результаты. И после этого у тебя складывается образ какого-то человека, вырабатывается стиль, вырабатываются какие-то твои личные отличительные характеристики, и это, конечно, помогает выделиться среди других артистов, помогает позиционировать себя правильно, да, и, ну, как бы выражение того, что песня становится хитом там не сразу, да, это как бы абсолютно правильно. Возможно, кто-то из вас с ними знаком, да, вот, для кого-то, может быть, это будет что-то новенькое. Үгүс саҕалаан эрэр толорооччуларга баар кыһалҕа кыайан хамсаммат буолуу. Бу барыта ситэ арыллыбакка сылдьыыттан буолар. Табыгастаахтык хамсанарга, толору арылларга бэйэтин сүбэтин-аматын, үөрэҕин билиһиннэрэ кэллэ Ярилов диэн үҥкүү ансаамбылын солиһа, йога уонна стретчинг тренерэ Екатерина Прусова. Кто дышит, максимально заполняет. Вы руки своего партнера ребрами как бы расталкиваете, но не специально, не специально. Не сталкиваемся. Смотрите, вы все у меня сгруппировались, а у вас зал огромный. Интересный и важный вопрос, потому что тело в первую очередь оно дает больше информации для зрителя, для человека, который сидит в зале, нежели только голос. Потому что, обладая только одним инструментом, мы не можем полноценно донести все те чувства, все те эмоции, которые выражает композиция, да, которые можно выразить только песней. Поэтому, когда идет взаимодействие с залом, а это взаимодействие может быть любым способом, можно просто взглядом работать, можно взмахом руки, можно что-то сделать, и человек, он уже больше впитает в себя этой энергии. Поэтому танец, движение, любое движение, оно больше дает энергии именно зрителю и самому исполнителю. Чем исполнитель больше заряжен, да, тем, естественно, он может больше дать. А сегодня вот, проработав с нашими ребятами, какая мысль у вас возникла? Они готовы к большой сцене? Ну, как вы оцениваете? Сложный вопрос. Но я считаю, что у ребят есть очень большие перспективы. И работы впереди еще очень много. Возможно, кто-то из ребят 100% готов, а кому-то еще нужно поработать. Но то, что выйти на большую сцену может каждый, я в этом уверена. Просто кому-то нужно чуть больше работать, а кому-то чуть меньше. Сулустар 225 түмүктүүр түһүмэҕэ буолара кып-кыра кэрчик кэм хаалла. Бу күннэр усталарыгар кыттааччылар оҕо саастарыгар төннүбүт тэҥэ сананнылар. Саҥа доҕоттор, саҥа арыйыылар, истиҥ сыһыан. Маннык түгэн хаһан да бүппэтин баҕараҕын да, син биир туох барыта бүтэр кэмнээх кэрдиистээх. Кыттааччыларбытыгар бу күннэр өргө үтүө өйдөбүл буолан сылдьаллара саарбахтаммат. Миэхэ элбэх баҕайы туох хайата. Кистэлэҥ талаан арыллаары гынна, арыллан эрэр. Ол иһин миэхэ бу элбэҕинэн, бииринэн эрэ булбакка элбэх хаҥа көрүҥү маннык арыйан эрэр. Бу ырыа-тойук өттүгэр дии. Уонна билигин өссө дальше больше ыллыахпын туойуохпун баҕарар буоллум. Билигин бэлэмнэнэ аҕай сылдьабыт. Аха. Виана диэн хаһан да ыллаан көрө иликпин, оннук опытым суох. Оннуттан ырыаларым эмиэ киэн саҥалар, хаһан да ыллаан көрбөтөх ырыаларым. Күүстээх долгуйуу баар испэр. Чугаһаатаҕына тирээн кэллэҕинэ сүкүүһүр эрэ буолуон тугам. То мен ханабыр улааттым мин. Улааттым. Бастаан бэһэ көрдөрбүттэрэ дии тугу тух онус чыһыла тугу көрдөрбүттэрэ дии концерты. Ону бэһэ көрдүм. Ой, ол туох эбит уровеним мөлтөх эбит туох полуфиналга холоотоххо. Чахчы полуфиналга таххарын ыллыырым уже уровеним көтөҕүллүбүтэ биллэр. Во-первых, знакомство с прекрасными людьми. Я познакомился с 14 отличными ребятами, которые живут в разных уголках нашей республики, с талантливыми, крутыми ребятами. А познакомился с прекрасными наставниками, с Никой, с э, Николаем Робиком, с Леонидом Анциферовым, с Сияной, с Оксаной Чупиковой. А, Все равно какой-то у нас был с ними диалог, разговор, и это правда дорогого стоит. Люди, которые смотрят на них со сцены, не могут похвастать тем, что они общались с ними вживую. А мы общались, мы с ними проводим каждый день. И это дорогого стоит, действительно. Мы общались с первыми лицами нашей республиканской эстрады. Манан сулустар ырыа күрэҕин күннүгүн түмүктүүбүт. Кэлэр биэриигэ кэтэһиилээх финалы көрүөхпүт уонна кыайыылаах аатын билиэхпит. Эһигини кытта корреспондент Аскалон Семенов, оператордар Андрей Рукавишников, Андрей Секретов, Александр Жуков бииргэ буоллубут. Аныгыскы сулустарга көрсүөххэ диэри!